tai kaisa ang sungsine no omahai mangpli rok bini thani tore tong Am de hai photo video tong kubut nang tala chidi ang la chi tuifun ma sungwan tiprajwk ni bagai nono blackmail khlai manai jat nang bobai tonglai mani video rok ba saguri kri rok tore tong sabo khlai amo bono khai mane pura nono mohor asana ma bagai ba aba video slambo abon pore hinge bin mobile aba an mobile ya bin mobile nai mathang bodol haina hai amo to boni samo boni amo hai video bo sanamja bin yago tongoi tongo yagulo bono blackmail khainani bagai a video epon khlai mano bono lasi mute bwrwi mano abai bo a video no khlai tongka aino blena ganang kiriya tap to ta kiriliya na blena jes punung situ ang te kiriya labo lachia ang je kuboi ang tabo obose sai tongo omose ang boskango bo ang obon nai justice nai o video busuk jor tibare norok to joto saimanu o video mangpilibo o bukhojok samani je bono talsarom to tui 25 din moto kidnap khai Romphre nai bapi sarkar bini sagori kri hai video rokbo snamani a video rok bapi sarkar ni yago tongo hunibo koktuma thuma jaga bo sai khnarmani a mangpili samoni pore hangkanya tabu social media Facebook rogo kwbangma borok rokno bapi sarkar ni thani a video rok sanlai tonglaikhya norok video ni babase phajing nuguma khana chela sikla rok o mangpili no sanlai tonglaimani tai borok saka je o video tongkha kaiba messenger te ohor de hinei kebo ba saka link tongkha link ohor de hinei kwbangma borok no muti hinei comment khai tonglaikha কিন্তু কমেন্ট খাইমানি নুখাজং যত সানাই রক চিনি তিপ্রাসা বকসুনে চেলা শিকলা রক hingaka o mangpili numan pore amchana sana uchungo chini tiprasa ta khoktai bukhuk sungno je norokle tamni khane bagai bongni a video rokno norokle nanyani uchu noroki khoroksa burunyo somajo society o mukhang kongroi mukhang somroi de torina uchu thik na norok bono joli uje bo khoroksa kubun bongsoni chelabai hamjagoi kajakha tabuk dukha manmani pore bo lukurongno chubachu sanpaikya norok jodi no bono chubachu khaimai hangga ba norok khai ta khadi kintu mute heke khoroksa buruni manno amse hani khanyani norok ta wansukdi amse kok sawunya ang ani video no ma pare sinai jodi no norok ani channel no chajak heke ba like subscribe share khadi mute haite ba katal video rok manani bagai